Farklı bir masal, gri kelebek. Tekrar merhaba sevgili okurlarım. Nerede kaldınız? Nasılsınız bakalım? Farklıyı takip edeceğim diye ağrıdı benim bacaklarım. Efendim, farklı mı kim? Aşk olsun, o minik at hiç unutulur mu? Hani şu tonton orman ninenin torunu, bir de boynuzlu. Hatırlamadınız mı? Canım hani boynuzundan pek şikayetçi olan, Peri'nin yolunu tutan. Ormanı da hatırlamadık deyin de alıp başıma vurayım odunu. Hangi odunu mu? Nasıl yani? Onca lafıma cevabınız bu mu? Yok yok, gülüyorsunuz siz. Hem de kıkır kıkır. Ben nasıl anlamadım da geldim oyuna. Aklım farklı da olmasa yutmazdım bu hapı asla. Artık gülmez bittiyse geçelim masalımıza. Orman nine merakta, bizim at bekler ayakta. Evet sevgili çocuklar, tekrar bir varmış, bir yokmuş. Tabii o gece her gecenkinden daha bir geceymiş sanki. Canım hangi gece olacak? Farklının şu meşhur periyi öğrendiği. Heyecandan dedelerin beşiği mi titremedi, takkesi mi sökülmedi? Sular taştı, tahtalar battı. Elin titriyor gerizekalı. Artık gülmeniz bittiyse geçelim masalımıza. Orman nine merakta, bizim at bekler ayakta. Evet sevgili çocuklar, tekrar bir varmış, bir yokmuş tabii. O gece her gecenkinden daha bir geceymiş sanki. Canım hangi gece olacak? Farklının şu meşhur periyi öğrendiği. Heyecandan dedelerin beşiği mi titremedi, takkesi mi sökülmedi? Sular taştı, tahtalar battı, sabreden Murat bile dervişini uyutup masala daldı. Güneş ağaca kondu, ağacın kolu heyecandan tomurcuk doldu. Toprak en zekileri anladı ninenin oyununu. İyiler en önlere dizildi, kötüler masalımızı en arkada dinledi. Herkes yerini aldığına göre gidiyorum kaldığım yere. İşte böyle sevgili okurlarım. O gece hem farklı hem de orman nine düşünmüş de düşünmüş. Azıcık uykuya dalsalar gördükleri hep aynı düşmüş. Farklı periyi bulmak için yollara düşmüş. Orman nine tasasından yatağında büzüşmüş. Siz sakın telaşlanmayın. Hem unutmayın, çaba her şeyden üstünmüş. Güneş uykusundan uyanıp bulutların üzerine oturduğunda bizim farklı da çoktan yola koyulmuş. Dünyanın en güzel ormanı o sabah daha bir güzelmiş. Farklının gözüne oysa etraf bir gün öncesiyle aynıymış. Ama işte bizim ufaklık heyecandan olsa gerek baktığı her şeyi daha bir güzel görüyormuş. Tabii kendisi dışında. Farklı bir yandan yürüyor, bir yandan da içinden ninesinin söylediklerini tekrarlıyormuş. Periye ulaşmak için mantarlı patikaya var. O yol pek bir dar. Siyahla beyaza burun kıvırma. Onlar olmadan renkler neye yarar? Yine beğenmeyeceksin kimseyi. Aç kulağını dinle. Bilmediğin bir faydası muhakkak var. Bizimkinin izlediği yol ninesinin tarifine uyuyormuş. Önünde dar bir patika. Onu bekliyormuş. Birbirinden büyük, rengarenk mantarlar yolun iki tarafını kaplıyor. Uzun çimenler çiçekleri koruyormuş. Farklı zıplaya zıplaya ilerlerken bir yandan da orman perisine söyleyeceklerini alıştırmasını yapıyormuş. Hatta bu alıştırmaya kendini o kadar kaptırmış ki sesinin dışarıdan duyulduğunu fark etmemiş. Farklı, işte böyle sayın peri. Sizden ricam güzelleştirmeniz beni. Neymiş neymiş, güzelleşecek miymiş? Demek ki çirkinmiş. Dur, bir zıplama da bakalım çirkinlik ne demekmiş. Siz de duydunuz mu? Biri bir şeyler söyledi sanki. Baksanıza farklı ya, o da neye uğradığını şaşırmış gibi. Bu derinden gelen, tuhaf şeyler söyleyen ses deneyimlisiymiş. Farklı, vücudunu hareket ettirmeden sadece gözleriyle etrafı izliyormuş. Ama görünürde kimsecikler yokmuş. Herhalde demiş farklı. Herhalde yanlış duydum. Heyecandan olsa gerek. Kafamdan sesler uydurdum. Neymiş neymiş? Uydurma bir ses miymiş? Sensin uydurma, çirkin. Farklı tam sinirlenmeye başlayacakmış ki yol kenarı duran mantarların üzerinde tuhaf bir şey görmüş. Bu da neymiş böyle? Siyah beyaz bir kelebek kendisine bakıyor. Meraklı gözlerle farklıyı baştan ayağa süzüyormuş. Farklı, sen misin benimle konuşan kelebek? Kelebek, sensin kelebek. Benim adım Gri. Çirkin olduğun kadar kabasın da sanki demiş. Farklı, bana çirkin deyip durma. Sen de çok nazik sayılmazsın belli ki. Gri, ben demedim ki sana çirkin. Bunlar senin sözlerin. Çirkin ne demek? Farklı, ne demek? Çirkin mi ne demek?
Güzel olmayan şey demek. Gri, ben güzeli bilirim ama zıttını bilemedim. Bir adım var mı senin? Çirkin demeye devam mı edeyim? Farklı, kelebeğe doğru biraz daha yaklaşmış. Daha önce renksiz bir kelebek görmediği için oldukça şaşkınmış. Farklı, benim adım Farklı. Gri, neymiş neymiş? Farklı mı? Neren farklı ki senin? Farklı, senden farklı olduğum kesin. Renksiz kelebek mi olur? Sen nerelisin? Gri, buralıyım ben. Dünyanın en güzel ormanı benim evim. Ayrıca iyi bakarsan görürsün, iki tane rengim var benim. Farklı, bu yaşına kadar gördüğü bütün kelebeklerin rengarenk olduklarını biliyormuş. Ama belli ki Gri'nin bundan haberi yokmuş. Acaba demiş Farklı içinden, bu Gri kendisinden başka bir kelebek tanımıyor mu? Farklı, senin rengin yok ki. Nerede kanatlarının pembesi, neresi mavisi? Gri, rengin yok da ne demek? İki tane rengim var benim. Ne var bunları bilmeyecek? Birisi siyah, diğeri beyaz. Karıştır ikisini, olur sana Gri. Farklı, ama böyle kelebek olmaz ki. Gri, kim demiş bunu? Bu bir doğa kanunu mu? Ben de boynuzlusunu görmedim daha önce bir atın. Böyle bir çirkinin lafına mı bakayım? Farklı, bana çirkin diyene bakın. Siyah beyaz çirkin bir kelebek. Nereye gideceğini bilmiyor lafın. Gri, şu çirkin dediğin şey nasıl bir şey? Farklı, hoppala. Sen beğeniyor musun sahiden kendini? Gel şu nehrin gidelim de gör suretini. Gri, neymiş neymiş? Nehir? Bana, beni mi gösterecek yani? Bu kelebek de hiçbir şey bilmiyor yahu diye söylenmeye başlayan Farklı, Gri'yi kanadından tuttuğu gibi biraz ilerideki nehre doğru götürmeye başlamış. Birisi diyormuş içinden Farklı, birisi bu kelebeğe ne kadar çirkin olduğunu anlatmalı. İş bana düştü. Ama daha fazla oyalanmamalı. Daha yolum uzun. Bunun yüzünden periyi kaçırmamalı. Bizimkiler nehir kıyısına vardıklarında Farklı yansımasını görmesi için kelebeği ileri doğru üflemiş. Kendisini ilk kez gören Gri hayretler içinde kanatlarını çırpmaya başlamış. Gri, ay ne de güzel kanatlarım var benim. Bu göze göz geldiğim gerçekten ben miyim? Farklı, nasıl yani? Beğendin mi sahiden kendini? Görmedin mi hiç ormanda uçuşan renkli kelebekleri? Gri, gördüm tabii. Görmez miyim? Ne yani, diğerleri gibi olmadığım için mi senin gözünde çirkinim? Sadece yaşadığım için bile kendimi sevemez miyim? Hem baksana şu desenlerime, ne kadar da zarifim. Farklı, tamam, zarifsin, zarifsin de. Gri, dahası ne? Farklı, aman canım ne olacak? Siyah beyaz, renksiz bir kelebek, ne kadar güzel olacak. Kırmızın yok, yeşilin yok, sarı desen uğramamış hiç sana. Ninemin hep anlattığı siyah beyaz filmler gibisin kısaca. Gri, benim adım boşuna gri değil. Renklerin bir karışımıyım. Hem kime sorarsan bilir beni. Demek ki buymuş ünümün sebebi. Belli ki ben de farklıyım. Farklı, ayrıcalığın farkında olan bu minik arkadaşının kendisini bu kadar sevmesine ne bir türlü anlam verememiş. Oysa diğerleri gibi olmadığı için üzülmeli, dertlenmeliymiş. Bütün bu konuşmalara kulak misafiri olan ormanda birden ılık bir rüzgar esmeye başlamış. Ağaçlar dallarındaki yapraklarla, toprak üzerinden yavaşça yuvarlanan küçük taşlarla, çiçekler etrafa yaydıkları mis kokularıyla selamlamış rüzgarı. Rüzgar alçalıp nehrin üzerine bir yorgan gibi serilmiş. Bizimkilerin konuşmasına kulak misafiri olan nehir, yatağında oynaşan küçük bir çocuk gibi hareketlenmeye başlamış. Her yeri dalgalanmış. Etrafa çöken sessizlik, Farklı'ya kendini o kadar iyi hissettirmiş ki, derisinin üzerinde diken diken olan tüyleri az kalsın havalanıp onu çıplak bırakacakmış. Neyse ki, Farklı derhal kendisine gelmiş de üstünü başını silkelemeye başlamış. Bu da neymiş canım böyle? Neredeyse içine sebepsiz yere bir mutluluk kaplayacakmış. Durup dururken buna hiç gerek yokmuş. Bu arada nehir rüzgardan mı, kendiliğinden mi dalgalandı bilinmez. Birden bizimkilerin sohbetini balla kesmiş. Nehir, sen ne kadar da güzelsin, gri kelebek. Bakıyorum, biliyorsun da gerçek sevgi ne demek. Ama arkadaşın üzerimde ağırlık yapıyor. Söyler misin lütfen, bakmasın bana ebleh ebleh. Çocuklar, nehrin bu söylediklerinin üzerine Farklı hemen kaşlarını çatmış. Nehrin üstündeki yansımasını da alıp birkaç adım uzaklaşmış. Farklı, neden kötü davranıyorsun bana nehir? Ağırlık diyorsun da ben çok hafifimdir. Nehir, ağır olan cüssen değil zaten.
arkadaşını kırıyorsun hiç düşünmeden. Söylediklerin kilondan ağır, taşıyamaz benim sudan gövdem. Farklı, kaşlarını daha da çatarak, doğru söyleyen kovulur dokuz köyden. Herkes güzel olamaz, bunu bilir, kendine güvenen diye çıkışmış. Söylediği kırıcı sözlerin dürüstlük olduğunu düşünen Farklı, dudaklarını büzerek yakınındaki bir kayaya yaslanmış. Gözleriyle Farklı'yı izleyen Gri, yumuşak bir sesle konuşmaya başlamış. Gri, sevgili nehirciğim, inceliğin için teşekkür ederim. Farklı'ya hiç kırılmadım. Bunu bilmeni isterim. Beni beğenmemiş olabilir ama çirkin demesine zaten sitem ettim. Bütün bu olup bitenleri karşısında nerede hata olmadığını anlayamayan Farklı, yaslandığı yerden kalkıp öne doğru atılarak yumruğunu göstere göstere sesini bir hayli yükseltmiş. Ne var yani kelebeği beğenmediysem? Ben mecbur muyum her şeyi güzel demeye hem? Farklı, öfkeli, at bir türlü hızını alamıyormuş. Sinirinden yanakları al al, başındaki kıvırcık gerisi dimdik olmuş. Ve nehre yaklaşarak maalesef kaldığı yerden bağırmaya devam etmiş. Sanki ormandaki her şey çok güzel. Şuna bak, bir sürü sararmış yaprak, dallardan yerlere düşmüş, ağaç bile istememiş onları. Her mantar şuradaki kadar güzel mi dersin? İster misin pörsümüş olanları tek tek göstereyim? Sen yeşil rengini anlamazsın ki derdinden çirkinlerin. Ah çocuklar, Farklı'nın bu nefes nefese halini görseniz acırdınız. Sinirlenseniz olmaz, kırılsanız olmaz, kararsız kalırdınız. Bizimkinin söylediği kırıcı sözler aynı sizin gibi bütün ormanda sessizce dinlemiş. Öfkeli atın sesi ağaç kovuklarında, çimen köklerinde, çiçek dallarına yankılanmış. Kuşlar hayretle karşılamış. Kurbağalar uzatmamış şaşırmış. Gri kelebek kanatlarını üzüntüsünden çıkmaz olmuş. Boylu boyunca serilmiş yere. Ağaçlar ne yapsın? Dalları, budakları ve o güzelim sarı yaprakları ve yere kadar erişmiş. Yerin dibine girmiş bayat mantarlar. Diriliğinden utanmış taze olanlar. Nehir kabarmış. Kabardıkça dalgaların sesi bastırmış. Hala yankılanan Farklı'nın kırıcı sözlerini. Nehir, artık eminim. Senin dışın değil, için çirkin. Bana bakıp kendini izlemene gerek yok. Seni gösteriyor dilin. Şunu da unutma. Suyun rengi yoktur. Nehirlerin rengi ormanıyla zengin. Farklı bir şeyler söylemek için tekrar öne atılmış. O sırada yerdeki sarı yapraklardan biri dayanamamış ve ağacın kendisine şefkatle eğdiği dala doğru uzanırken lafa girmiş. Sarı yaprak, yeşil rengim ilkbahardı. Mevsim değişti ve sarardı. Sarı sonbahardı. Geriye kışın kurumak kaldı. Hepsi bendim. Renklerim beni çirkin yapar mı? Kafasını toprağa gömen bir mantar, yaprağın ardından söze başlamış. Mantar, eskiden ben tazeydim, seni bile besledim. Şimdi bayatlıyorsun. Karınca ne yer, çürüyüp küçülmezsem? Her şeyin zamanı var. Önce bunu anla sen. Toprak, adını duyar duymaz kahverengi, ıslak sesiyle gürlemiş. Toprak, sen dünyanın en güzel ormanında yaşamayı hak etmiyorsun. Çürümüş dediklerin senden daha çok işe yarıyor. Utanmadan onların doyurduğu ağaçlardan oynuyorsun. Herkes burada mutlu yaşarken baksana sen periye yalnız gidiyorsun. Sevgili okurlarım, duyduklarından sonra neye uğradığını şaşıran Farklı, gözlerinden akan yaşları etrafındakiler görmesin diye koşarak uzaklaşmaya başlamış. Bütün bu olanları büyük bir üzüntüyle seyreden Gri ise yine arkadaşının arkasından var gücüyle bağırmış. Hey Farklı, lütfen gitme, geri dön de konuşalım. Sen çok güzel bir atsın, gel de nehirde yüreğini yıkayalım.